Vajtswv txoj lus txhawb peb sawv daws lub zog. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws. Ua ntej tshaj plaws, peb tos txais nej txhua leej txhua tus tuaj tau hauv no thiab cov nyob tom xov tooj cua thiab nyob rau hauv Zoom. Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus nawb mog. Cov tuaj deb tuaj ze tuaj los kom tau koob hmoov ib yam nkaus, es coj mus pab rau yus thiab yus tsev neeg tib si thiab. Es nej txhob txhawj txhob ntshai txog tej kab mob kev nkeeg uas lawv qhoj kab mob phem tawm sab Africa tuaj raug rau teb chaws Amelikas no, rau Europe, rau thoob lub ntiaj teb no yom. Nej txhob txhawj, peb muaj peb tus Tswv Yexus ua peb tus thawj, es nej txhob poob siab, cia nws pab na. Ntseeg thiab cia siab. Txoj lus hmo no kuv muab pub rau peb sawv daws muaj lub taub hau lus tias tus Tswv txoj lus yog tus cag rau koj. Nco ntsoov tias Vajtswv txoj lus na yog tus cag los ntsia rau yus, pub rau yus na, seb koj puas xav txuas rau ntawm nws xwb, ok. Yog peb txuas rau ntawm peb tus Tswv ces peb tus cag ntseeg tob na, peb tsis txuas rau peb tus Tswv ces ntiav ntiav kawg nkaus li. Yog cua tuaj ces ntshe yuav plam, yuav ntab, yuav vau, yuav nkoj cag. Es yog li ntawd lub sij hawm ntawm no ces peb mus nyeem Vajtswv txoj lus ua ke na yom. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 2 Timautes tshooj 3 nqe 16 17 nws hais li no: Vajtswv txoj lus txhua nqe yog Vajtswv tshuab pa thiab muaj nuj nqis heev rau kev qhia, kev qhuab ntuas, kho qhov uas ua tsis yog thiab cob qhia rau txoj kev ncaj ncees. Vajtswv txoj lus mas muaj nuj nqis heev, rau qhov nws los txhawb koj kuv peb rau yam zoo thiab yam yog xwb. Yam uas tsis zoo thiab tsis yog nws qhuab ntuas kom peb tso pov tseg, peb khaws qhov zoo thiab qhov yog ua xwb. Qhov no yog qhov ncaj ncees thiab zoo kawg nkaus. Nqe 17 nws hais tias, kom tus uas ua Vajtswv hauj lwm thiaj paub txhij paub txhua thiab npaj txaus ua txhua yam hauj lwm huv tib si. Yog li koj thiab kuv peb cov npaj ua Vajtswv tes dej tes nuv, mas peb yuav tsum paub txhij paub txhua es npaj ua txhua yam txhua tsav kom raws li Vajtswv lub siab nyiam. Qhov uas raws li Vajtswv lub siab nyiam ntawd yog qhov tias peb ua nyob rau txoj lus na, ok. Nyob rau txoj lus ces qhov ntawd raws Vajtswv lub siab nyiam. Yog qhov uas peb ua ntawm peb lub siab nyiam xwb, peb txoj kev xav xwb no ces qhov ntawd tsis nyob Vajtswv txoj lus, ces qhov ntawd tsis raws Vajtswv lub siab nyiam na. Es kom peb txawj to taub qhov ntawm no kom zoo. Ib txwm kuv muaj Vajtswv txoj lus mas kuv yeej mus ntau rau Vajtswv txoj lus xwb, qhov kuv los piav kom nej to taub ces kuv piav los ntawm qhov kuv qhia a tib npais los sis discussion kom nej to taub nej nkag siab xwb. Ho yog qhov tseeb tseeb ces nyob txoj lus xwb na. Peb mus saib ua ke nyob rau 2 Petus tshooj 1 nqe 20 thiab 21, seb Vajtswv txoj lus qhia li cas thiab. Nws qhia li no: Qhov tseem ceeb tshaj plaws nej yuav tsum to taub tias peb yeej tsis muaj ib tug uas yuav muaj tswv yim txhais tau tej lus qhia tshwm uas yog uas nyob rau hauv Vajtswv tej lus li. Nej nco ntsoov, peb yeej tsis muaj ib tug yuav to taub thiab yuav txhais tau tej lus uas sau cia rau Vajtswv txoj lus hlo li na. Tab sis yog peb muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob peb lub siab ces peb thiaj li to taub thiab thiaj txhais tau cov lus ntawd tseeb thiab yog thiab raws li qhov Vajtswv siab nyiam no na. Amen. Nqe 21, rau qhov tej lus qhia tshwm tawm tsis yog los ntawm neeg los na. Cov lus qhia tshwm tawm ntawd ho sau rau txoj lus ntawd tsis yog los ntawm tib neeg los na, yog los ntawm Vajtswv na. Vajtswv tus Ntsuj Plig tshoov rau tib neeg, tib neeg lub siab sau tawm los na. Ces yog koj tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig ces koj nyeem tas los koj tsis paub, koj saib tas los koj tsis zoo li koj tsis pom, koj mloog tas los zoo li koj tsis hnov li no na. Es mloog nej tus kheej seb puas muaj qhov zoo li kuv hais no. Tiam sis yog Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv uas ua tus tshoov neeg lub siab kom lawv qhia raws li Vajtswv qhia rau lawv xwb. Rau qhov lub sij hawm no kuv qhia nej, kuv tsuas qhia li Vajtswv tus Ntsuj Plig tshoov kuv lub siab qhia rau nej thiab xwb na. Es nej mloog zoo zoo nej mus nyeem, nej sau kom tau coj mus nyeem seb nej puas nkag siab no na yog. Yog li ntawd peb mus saib nyob rau hauv 2 Petus tshooj 1 nqe 3 mus txog 11 na. Kuv coj peb mus kom luv tsis tsawg na yog nej thiaj khaws tau. Vajtswv lub hwj chim uas loj kawg nkaus tau pub txhua yam uas peb cheem tsum rau peb, kom peb ua tau lub neej dawb huv los ntawm qhov peb paub tus uas hu peb los koom nrog nws tus hwj chim uas ci ntsa iab thiab txoj kev zoo. Tus hwj chim uas ci ntsa iab thiab txoj kev zoo ntawd yog leej twg? Yog los ntawm Tswv Yexus Khetos los na. Txoj kev uas lub hwj chim uas coj tau koj thiab kuv peb los mus nim no koom tau nrog Tswv Yexus mas qhov ntawd yog qhov uas los ntawm Tswv Yexus los, peb ntseeg Tswv Yexus peb thiaj li tau tej ntawm no no na yog. Yam uas peb xav tau tshaj plaws ntawd yog kom peb yuav tsum tau ua lub neej dawb huv rau ntawm qhov uas peb tau, rau ntawm tus uas nws tau hu peb los koom nrog nws ntawd no, lub hwj chim ntawd no yog. Ua lub neej dawb huv rau tus ntawd leej twg? Ua dawb huv rau nws peb tus Tswv Yexus Khetos ntag na. Es peb los koom nrog nws na, ces peb thiaj li muaj feem muaj tus tau lub hwj chim uas ci ntsa iab no na, uas qhia txog txoj kev zoo no na yog. Rau qhov tias lub hwj chim ci ntsa iab nws mas tsis paub ploj tsis paub tuag, tsis paub laus tsis paub hluas, nws zoo li qub, nws yog txoj kev zoo. Ok. Nqi plaub, los ntawm tej ntawd Vajtswv tau pub tej uas nws tau cog lus tseg uas yog txoj koob hmoov zoo kawg nkaus rau peb. Yam uas peb tau ntawd yog yam uas Vajtswv twb cog lus hais tias Vajtswv yuav pub rau cov uas hlub Vajtswv na yog. Ces koj thiab kuv yog peb hlub Vajtswv ces peb koom peb tus Tswv Yexus ces nws thiaj pub cov ntawm no rau peb no na yog yam zoo kawg nkaus ntawd koj thiab kuv peb thiaj tau na. Kom los ntawm tej koob hmoov ntawd nej thiaj yuav khiav dhau ntawm tej kev phem kev qias uas yuav puas tsuaj nyob rau hauv lub ntiaj teb no na. Yog tias peb tau tej ntawm no, peb tau txoj koob hmoov ntawd mas peb thiaj muaj peev xwm yuav khiav tau na, khiav tau tawm ntawm tej neeg kev phem kev qias, tej neeg kev yuav puas tsuaj rau lub ntiaj teb no, peb thiaj li yuav tsis raug os. Yog peb tsis tau cov koob hmoov ntawm no ces peb yeej khiav tsis dim li no na. Twb yog li no kuv thiaj qhia ntau ntau rau peb sawv daws hais tias kom peb rau nws dej ces tso kev txhaum kev txhawm tseg rau nws ntsuj plig dawb huv thiab hluav taws, rau nws ntsuj plig dawb huv ces Vajtswv pub nws cov hwj chim saum ntuj ceeb tsheej rau peb tiv thaiv peb tus kheej kom peb mus dhau, rau hluav taws ces nws muaj ib teg num peb ua ces peb lub neej hloov ces peb yuav hlub kwv tij zej zog yam peb hlub peb lub cev, peb hlub peb tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv tawm plaws mus ua tes hauj lwm no ne. Kuv twb niaj hnub qhia qhov no rau peb. Mas twb yog li no, thiab nej thiaj yuav muaj lub neej zoo ib yam li Vajtswv lub na. Yog peb tau tej ntawm no lawm ces peb lub neej zoo li Vajtswv lub lawm ntag na. Zoo li Vajtswv lub zoo li cas? Peb xav nyob Nplog teb peb nyob Nplog teb, peb xav nyob saum ntuj ceeb tsheej peb nyob saum ntuj ceeb tsheej, peb xav nyob hauv nruab tiv txwv peb nyob nruab tiv txwv, peb xav nyob Fab Kis peb nyob Fab Kis, peb xav nyob Amelikas peb nyob Amelikas, tib lub sij hawm peb nyob tau txhua txhia qhov nej puas to taub? Qhov no yog lub neej zoo li Vajtswv lub na. Tsis paub ploj tsis paub tuag tsis paub laus tsis paub hluas, peb muaj lub hwj chim ci ntsa iab na. Nej pom los? Lub neej no yog lub uas koj thiab kuv peb ntshaw ntag na. Lub no lub koj thiab kuv peb qhov muag tsis pom, peb lub qhov ncauj, peb lub qhov muag tsis pom, pob ntseg tsis hnov, peb txhais tes kov tsis tau na. Peb yuav tsum ntseeg qhov ntawm no tiag tiag peb thiaj yuav dim na cov kwv tij cov nkauj cov muam uas Yexus hlub. Nqi 5 na, twb yog vim li no ntag, nej yuav tsum ua txhua yam txhua tsav kom ntxiv tau txoj kev ua zoo rau nej txoj kev ntseeg. Peb tau ua txhua yam txhua tsav, qhia txhua yam txhua tsav kom sib txhawb zog, sib pab sib hlub kom sib txhawb tau txoj kev ntseeg uas yog qhov tseeb ntawm no. Es kom peb nyob rau qhov tseeb tseeb ntawm no, txoj kev ntseeg na, ntseeg kom yog na, txhob yog lam tau lam ntseeg xwb os. Lam tau lam ntseeg yog li cas? Kuv yog kwv tij neej tsa mus tas ces tsis muaj neeg ces kuv yuav tsum mus caum lawv xwb na. Yog lam tau lam ntseeg ces ntseeg li no xwb na. Ntseeg tiag tiag no mas ciaj los ciaj ntawm Tswv Yexus lub npe, tuag tuag Tswv Yexus lub npe thiaj ntseeg tiag tiag na cov kwv tij cov nkauj cov muam na. Ntxiv kev paub rau nej txoj kev ua zoo, rau qhov tej yam peb tsis paub txog tias yuav zoo los peb ntseeg qhov ntawm no ces nws ntxiv rau peb kom peb txawj ua qhov zoo. Ob, yam no peb tsis tau ua rau tab sis peb ua tau zoo luaj li, twb yog Vajtswv ntxiv rau peb na. Amen. Es kom nej to taub li ntawd. Nqi 6, ntxiv txoj kev tswj nej tus kheej rau nej txoj kev paub. Yus paub tswj tus kheej rau txoj kev paub, yog yus paub lawm ces luag txawm cem yus cas los yus cia li zoo siab ua Vajtswv tsaug xwb, rau qhov kuv paub tias nws yeej tsis cem kuv, nws tsis ntxub kuv, tab sis dab ntxwg nyoog xwb na yog. Ces yus paub ces yus cia tswj tus kheej tsis txhob nrog luag sib, ua li Nplog hais txhob tau vaj na, tau vaj tau qham na, txhob tau xub na, ok. Yus cia yeej los yus swb, swb los yus swb ces yus yeej tag nrho xwb. Sab ntsuj plig sab nqaij tawv tib si. Amen. Ntxiv txoj kev ua tau siab ntev tiv rau txoj kev uas tswj nej tus kheej. Yog li ntawd, thaum yus muaj Vajtswv tus ntsuj plig nyob yus lub siab lawm, yus thiaj ua tau siab ntev tswj tau yus tus kheej, ntxiv tau yus txoj kev uas tswj kom tau yus tus kheej tsis txhob tawm tsam lwm leej tus, tab sis ua qhov zoo pub rau txhua leej txhua tus xwb no na yog. Ntxiv txoj kev dawb huv rau nej txoj kev ua tau siab ntev tiv. Yuav tsum ua tus neeg dawb huv, muab txoj kev hlub los ntxiv rau yus txoj kev tiv nyiaj txom nyem, muaj kev ntxhov siab ntxhov plawv tiv tiag tiv tiag tiv tiag kom dhau na, es ua siab ntev tiv na. Ua siab ntev tiv yus thiaj li nyob rau ntawm Vajtswv tiag tiag os. Amen. Ntxiv kev sib hlub li kwv tij rau nej txoj kev dawb huv. Yuav tsum ntxiv txoj kev sib hlub rau tej phooj tej ywg, tej kwv tej tij, tej neej tej tsav, kwv tij phooj ywg zej zog kom dawb huv no yom. Hlub ib yam nkaus, tsis tias o kuv hlub kuv cov kwv tij kuv cov nkauj cov muam xwb, nws ntawd tsis yog kuv kwv tij tsis yog kuv nkauj kuv muam ces kuv tsis hlub, tsis yog li ntawd na. Thaum peb ntseeg peb muaj li peb tus Vajtswv lawm mas peb hlub ib yam nkaus, hu ua neeg no ces peb hlub ib yam, tsis hais Hmoob xwb na, txhua haiv neeg los peb hlub ib yam li no na. Amen. Thiab ntxiv rau txoj kev hlub rau nej txoj kev uas sib hlub li kwv tij. Yuav tsum, txawm yog luag tsis yog yus kwv tij los yuav tsum txawj hlub luag ib yam li yus cov kwv tij no na. Amen. Yog yus hlub ib yam li ntawd ces yog zoo lawm os. Li yim, yog nej muaj tej uas hais no nyob rau hauv nej thiab, tej ntawd loj hlob zuj zus tuaj. Yog yus muaj li no ces yus txoj kev zoo yeej loj hlob zuj zus tuaj na, txoj kev ntseeg loj hlob zuj zus tuaj na, txoj kev tiv taus loj hlob zuj zus tuaj na. Ces kuv coj ib qho kom nej paub, ib yam li yog koj xav nrog koj thiab koj poj niam neb sib ceg na yom, tab sis koj uv kiag zam peb zaug txhob cav txhob nrog nws txhob teb nws cov lus na, ces koj cia li uv tau na. Tus txiv los ib yam os, nws yws yws tau tab sis koj tsis nrog nws yws peb zaug ces nws yws peb zaug koj uv dhau ces koj cia tsis xav nrog nws sib cav ces koj cia uv dhau qhov no na. Twb yog cov ntawm no ntag. Amen. Ces yuav ua rau nej kub siab thiab tawg paj txi txiv rau hauv txoj kev paub peb tus Tswv Yexus Khetos heev ntxiv na. Yog peb ua tau li no ces qhov ntawd yuav loj hlob zoo li tej tawg paj txi txiv, yuav loj hlob yuav tsis puas tsuaj, ces qhov ntawd yuav ua rau yus ntseeg tus Tswv thiab yus txoj kev ntseeg loj hlob rau Tswv Yexus ntxiv na. Ntseeg heev tshaj qhov qub, yus to taub Vajtswv, to taub peb tus Tswv Yexus Khetos zoo dua yav tas los lawm, yus tseem tsis tau to taub zoo no na. Tiam sis tus uas tsis muaj tej ntawd, ces nws yog lub qhov muag yeej pom tsis deb thiab nws dig muag lawm xwb. Tus uas nws tsis muaj, nws tias nws ntseeg tab sis nws tsis muaj tej ntawm no, tsis muaj kev zam txim, tsis muaj kev ua zoo, tsis muaj kev hlub, tsis muaj kev pab, tsis muaj kev cawm, tsis muaj kev txhawb zog no ces nws lam tias nws ntseeg xwb, nws dig muag lawm no na. Nws lub siab dig muag lawm na, nws tsis pom qhov zoo na, nws tsis txawj ua qhov ncaj ncees na, nws tsis kam tiv qhov phem na, es zam kom dhau na, es kom nws tau qhov zoo nws tsis kam ua na, phem tau phem lawm xwb no. Nej pom los? Thiab txhaum, thiab nws tsis nco qab lawm hais tias nws tej kev txhaum yav tas los twb raug ntxuav huv tib si lawm. Rau qhov tus neeg uas nws zam tsis tau lus thiab nws ua tsis tau siab ntev thiab nws tsis muaj kev hlub ntawm no mas zoo li tus neeg uas nws tsis paub txog tias Tswv Yexus twb ntxuav nws txoj kev txhaum lawm no na. Nws tsis nco qab txog tej ntawd li lawm no na. Zoo li nws paub tom ntej tsis paub tom qab lawm no. Es peb txhob ua li ntawd na cov kwv tij cov nkauj cov muam Yexus hlub. Peb tsum sib hlub tiag tiag na, sib pab tiag tiag na. Ze lub sij hawm Tswv Yexus yuav los tiag tiag na, peb tsis paub yog hnub twg lub sij hawm twg na. Es sib zam txim na mog. Es qhov no yog qhov kuv xav kom peb ua. Yog li ntawd cov kwv tij, nej yuav tsum muab siab rau heev dua li yav tas los lawm kom nej thiaj qhia tau hais tias nej yog cov uas Vajtswv twb hu thiab xaiv cia lawm tiag. Rau qhov peb tsum mob siab ua Vajtswv tes dej tes nuv, qhia, hlub, sib hlub sib pab sib txhawb, sib coj qhia qhov zoo qhia qhov yog, sib uv, peb hlub ib yam li kwv tij sib hlub ntag mas qhov ntawd thiaj tsim nyog qhov tias Vajtswv twb xaiv koj xaiv kuv xaiv nej xaiv peb los lawm no na. Yog peb tias peb ntseeg tab sis peb tseem uv tsis tau, muaj me ntsis kev nyuaj siab los peb tseem uv tsis tau, peb yws too tshua xwb no ces qhov ntawd zoo li tias peb tsis yog tus uas Vajtswv xaiv thiab os, nco ntsoov na, peb plam peb li na. Yog nej ua li ntawd nej yeej yuav tsis ntog ib zaug li ne. Yog peb uv thiab peb nyiaj ntxeem thiab peb thov Vajtswv, peb nim no sib hlub sib pab sib txhawb, txhob sib rhuav na, ces peb yeej tsis qaug zog, peb yeej tsis ntog, peb yeej tsis plam Vajtswv li, tsis poob Vajtswv li na. Amen. Qhov no los yog qhov uas kuv xav qhia peb hnub no. Nqe 11 na. Thiab Vajtswv thiaj yuav pub nej muaj feem mus rau hauv peb tus Tswv Cawmseej Yexus Khetos lub teb chaws uas nyob mus ib txhis li ne. Yog peb ua tau zoo li no mas peb thiaj li muaj feem muaj tug mus nyob rau Vajtswv lub teb chaws uas mus rau lub teb chaws yog Yexus Khetos lub teb chaws, peb tus Cawmseej Yexus Khetos lub teb chaws, peb thiaj muaj feem muaj tug mus nyob. Yog peb ua tsis tau lub siab ntev lub siab zoo, ua tsis tau ib tug neeg tiv taus tej kev nyuaj siab ntxhov plawv, tej kev luag tsim txom yus no ces peb mus tsis tau thiab na, nco ntsoov os mog. Zaum no peb mus rau Yauhas tshooj 5 nqe 39, lub ntsiab lus tias ua tim khawv los cuag Yexus ntag no na. Koj puas kam ua tim khawv los cuag Yexus mas? Ua tim khawv los cuag Yexus yog txhais li cas? Tus Tswv, zaum no kuv ua tim khawv rau txhua leej txhua tus tias yeej muaj koj tiag tiag, kuv los cuag koj, koj yeej pab kuv tiag tiag no na, koj yeej txhawb kuv lub zog tiag tiag no na. Tim khawv ntag, ua li koj puas kam ua tim khawv na? Nqe 39 no nws thiaj hais tias, nej mob siab kawg Vajtswv tej lus vim nej xav tias yog nyob hauv txoj lus ntawd nej yuav nrhiav tau txoj sia ntev nthawv mus ib txhis. Vajtswv tej lus ntawd twb yog hais txog kuv ntag, Tswv Yexus hais li ntawd ntag lauj. Thaum ntawd mas lawv cov uas Falixais Xadukais mas lawv mob siab Vajtswv txoj lus kawg nkaus tab sis lawv tsis paub tias Tswv Yexus twb yog tus Tswv ntag na. Nej pom los? Zaum no Tswv Yexus qhia tawm plaws los tiag. Nws twb yog tus ntawd ntag, tus sawv daws cia siab ntawd ntag, cas nej ho tsis ntseeg nws na? Koj thiab kuv peb los nyiam no, ua cas peb ho tsis ntseeg Tswv Yexus na? Peb tias rau nej peb tau ib puas tsav yam no na. Rau nej no yog Yauhas hais xwb lauj, tsis yog Tswv Yexus hais lauj, kom nej paub lauj. Yog li ntawd, peb twb ntseeg Tswv Yexus cas peb ho tsis mloog Tswv Yexus cov lus lawm? Nej pom los? Hais ntxiv nqe 40 thiaj tias, tiam sis nej ho tsis kam los cuag kuv kom nej tau txoj sia ne. Tswv Yexus tias, koj na, ua cas koj twb ntseeg txoj lus kawg nkaus no, cas txoj lus twb yog kuv ntag, cas koj tsis los cuag kuv kom koj tau txoj sia no? Es koj tseem mus txoj niag lus xwb, kuv twb yog txoj lus ntawd ntag no. Amen. Es kom peb paub qhov ntawm no meej meej os. Txhob yog ntseeg cov xib hwb os, ntseeg txoj lus na, Tswv Yexus na. Amen. 1 Petus tshooj 1 nqe 23 nws hais li no, rau qhov nej twb yug dua tshiab lawm los ntawm Vajtswv txoj lus uas muaj txoj sia nyob mus ib txhis lawm. Tus uas yug nej ntawd nws tsis txawj tuag, nws muaj txoj sia nyob mus ib txhis ne. Es koj thiab kuv peb twb yug lawm Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig tus Dawb Huv lub npe los sis yug ntawm Tswv Yexus lub npe ne. Es peb twb yug ntawm tus Ntsuj Plig Dawb Huv rau hauv nej tso kev txawj kev txawm tseg tas ces yug hauv tus Ntsuj Plig yug hauv hluav taws tas ne. Ua cas peb ho tsis ua kom zoo mas yog? Nej pom los? Rau qhov peb twb yug dua tshiab tas lawm ne, ua cas peb ho tsis ua qhov yog na? Vajtswv txoj lus uas muaj txoj sia nyob mus ib txhis ntawd na, peb twb yug rau hauv lawm na. Es tus yug dua tshiab ntawd nws tsis txawj tuag lauj. Peb yug rau nws tus Ntsuj Plig, nws Ntsuj Plig nyob peb. Kalatias tshooj 4 nqe 6, Tswv Yexus no Vajtswv tias kuv muab kuv tus Tub tus Ntsuj Plig tso rau nej lub siab, nej thiaj quaj hu kuv tias Txiv no ne. Es tus Ntsuj Plig nyob hauv koj thiab kuv, nej thiab peb lub siab twb yog Tswv Yexus tus ne, peb twb tsis txawj tuag lawm los mas. Ces nqaij daim tawv no txawj tuag los mas, yog av ua rov qab ua av, tab sis mas tus Ntsuj Plig yog tsis tuag na cov kwv tij na, cov nkauj cov muam na, qhia tseeb rau nej na. Yog li no na, es peb twb yog tus muaj txoj sia mus ib txhis lawm, es nej nyuaj siab qhov twg thiab? Ua cas tseem ntshai, tseem nyuaj siab, tseem txhawj txog lub ntiaj teb no thiab? Tsis txhawj li lawm os. 1 Petus tshooj 1 nqe 3 mus txog nqe 9 nws hais li no na: Cia peb ua Vajtswv tus uas yog peb tus Tswv Yexus Khetos Leej Txiv tsaug. Yog li ntawd mas nws muab txhua yam rau peb lawm mas tsim nyog peb ua Leej Txiv tsaug lawm, nco ntsoov na. Vim hais tias Leej Txiv li cas? Rau qhov tias Vajtswv muab Vajtswv txoj lus los yug ua tib neeg yog Yexus ne, yog Tswv Yexus ne. Ces tus Vajtswv no nws tseem yog nws muab txoj lus los yug ua nws tus tub xwb os, ces thiaj muaj lo tias Leej Txiv no kom nej to taub lawv yog tib tug xwb na. Cia kuv qhia kom nej paub na, koj hais lus es koj thiab koj cov lus puas yog tib tug los mas? Yeah. Xwb Vaj Pov hais lus ces Xwb Vaj Pov mas no ne. Vajtswv cov lus ces Vajtswv no los mas, kom to taub los mas. Tab sis cov lus mas, cov lus koj hais tawm ntawd mas yog Leej Tub lawm no na, kom to taub na. Amen. Ho koj lub cev ces yog Leej Txiv lawm los sis Leej Niam lawm no na yog. Cia nyeem dua Vajtswv txoj lus na. Vim nws tab cuab peb kawg nkaus, nws thiaj pub peb yug dua tshiab ne. Vim tias Tswv Yexus hlub peb kawg nkaus nws thiaj pub peb yug dua tshiab na. Ua cas nej ntshai yug tshiab lawm? Cov xib hwb cuav nrag nej tias yus dua tshiab mas hais lus txawv txawv hais tau txhais tsis tau mas yog dab lawm no ces nej cia li ntshai. Yus dua tshiab mas tsis tau muaj li ntawd ces nej cia li ntshai. Nej plam tas, yog nej ntshai qhov no na. Nyob rau hauv txoj kev cai, txoj kev cia siab uas cia siab los ntawm qhov uas Yexus Khetos tau sawv hauv qhov tuag rov qab los, kom peb tau txais tej qub txeeg qub teg uas tsis txawj lwj, tsis txawj phem, thiab tsis txawj qub kiag li. Tej ntawd Vajtswv twb muab khaws cia rau saum ntuj ceeb tsheej tos nej lawm ne. Nej pom los? Tej uas qub txeeg qub teg na, tej peb txoj kev cia siab uas yuav muaj txoj sia ciaj sia ntev mus ib txhis ntawd, qhov peb cia siab ntawd, qhov ntawd Vajtswv twb khaws cia rau koj rau kuv rau nej rau peb saum ntuj ceeb tsheej lawm los mas. Ua cas ho tsis kam rau dej, rau ntsuj plig rau hluav taws lawm, ho rau dej xwb na? Koj ntseeg rau dej xwb ces koj khuv xim lauj. Koj tsis rau ntsuj plig ces thaum kawg tas koj tag kev cia siab. Txhob vam tias koj tau mus ntuj ceeb tsheej na, qhia tseeb tseeb li los. Koj tsis ua raws Tswv Yexus hais ces plam ntuj ceeb tsheej li ntag ho. Koj xav tias koj rau dej koj tau no los? Rau dej koj tso kev txhaum kev txhaum tseg xwb, nyob Mathais tshooj 3 nqe 11 ne. Yauhas ua lus tawv qhawv, lus tim khawv tawv qhawv tias kuv yog tus Yauhas muab nej kev cai rau dej, tab sis rau dej yog tso kev txhaum kev txhaum tseg xwb no lauj. Es koj yuav vam li ntawd dab tsi? Tiam sis tus lawv kuv qab los nws yuav muab nej rau ntawm ntsuj plig dawb thiab hluav taws, nws muaj hwj chim loj tshaj kuv, kuv twb tsis tsim nyog nqa nws txhais khau khiab no ne. Tus ntawd yog Tswv Yexus ntag. Yauhas hlob yug ua ntej Tswv Yexus 16 lub hlis na, yug ua ntej rau lub hlis os. Tswv Yexus yug tom qab Yauhas rau lub hlis na. Yog li ntawd mas kom nej paub, yam uas Tswv Yexus npaj tseg rau koj rau kuv rau nej rau peb no, peb kav tsij npaj kom peb tau na. Amen. Cov no yog qub txeeg qub teg yuav muaj rau koj thiab kuv peb ntag. Vajtswv tus uas muaj hwj chim yuav tsom kwm nej mus txog thaum uas nej tau txais txoj kev dim txim no. Tus Vajtswv lub hwj chim ntawd na, nws yuav tsom kwm peb lawm, kom peb kov yeej txhua yam lawm, mus txog hnub uas peb tau txais tej qub txeeg qub teg ntawd kom peb dim txim ntag ho. Nej pom los? Vim nej ntseeg nws ne, vim peb ntseeg Tswv Yexus ne, Vajtswv thiaj tsom kwm peb lawm. Nej pom qhov no los? Thaum txog hnub kawg Vajtswv yuav muab tej ntawd rhuav kom sawv daws, rau sawv daws pom. Vajtswv yuav rhuav, cov rhuav li cas? Rhuav txoj kev phem kev tsis zoo, cov dag tias rau dej es tau ib puas tsav yam no ces Vajtswv muab rho tawm tag nrho los lauj. Ces thaum ntawd nej pom tias rau dej xwb ces ua cas khuv xim ua luaj lauj, yuav luag tau mas tsis tau li. Lo lus Hmoob tias yuav luag tau no ces plam lawm tsis tau. Lo lus tias yuav luag poob no mas tau kiag os, nej paub los? Kuv xav kom peb txhua tus no mas tau qhov tias yuav luag poob no na, es kom peb txhua tus tau tag nrho no na cov kwv tij, cov nkauj cov muam Yexus hlub. Nej pom los? Nim no kev ntseeg cov qhia raws kom qhia kom muaj noj muaj haus xwb, lawv tsis kam qhia tej zoo li no rau nej na. Xib Vaj Pov ib leeg thiaj kam qhia qhov tseeb tseeb no rau koj, es koj yuav ntseeg tsis ntseeg los yog koj txiav txim na. Ntuj ceeb tsheej koj yuav mus na, ntuj tawg koj yuav mus tsis mus nyob ntawm koj, ntuj ceeb tsheej koj yuav mus tsis mus nyob ntawm koj na. Tab sis Xib Vaj Pov qhia ncaj qha rau koj. Yog koj ua raws Tswv Yexus hais ces koj dim xwb na, koj mus tau ntuj ceeb tsheej no. Yog koj tsis ua raws Tswv Yexus qhia ces koj kawg mus ntuj tawg xwb na. Nej pom los? Txawm yog nej yeej yuav raug ntau yam kev txom nyem nyuaj siab ib nyuag ntu los nej cia li zoo siab rau tej ntawd. Amen. Qhov no tu siab kawg nkaus na. Peb cov uas ntseeg Tswv Yexus Khetos, peb ua raws Tswv Yexus Khetos qhia, peb yuav raug kev txom nyem, raug kev tsim txom, raug kev ntxub ntxaug, raug ntaus, raug cem, raug tua, raug tsim txom loj kawg nkaus. Tab sis qhov ntawd tsis ntev, ib nyuag ntu xwb yuav ploj mus. Es peb yuav tau tej uas Vajtswv pub rau peb, yuav los ntxiv rau tej ntawd rau peb. Es nej txhob nyuaj siab. Txawm yog puag ta kuv hnov ib tug niam tsev hais tias nws tsev neeg quav yeeb tag, nws tu siab kawg, nws thiaj tuaj caum sawv daws. Ntawm lub Zoom no, kuv qhia rau koj tias txhob tag kev cia siab na, tus niam tsev. Tuav koj txoj kev ntseeg kom ruaj. Ib hnub koj yuav tau txhua yam uas Vajtswv tau cog lus tseg uas kuv tab tom muab nyeem rau peb sawv daws mloog no, koj yuav tau tag nrho huv tib si. Kuv qhia rau koj, Koj coj tsis tau koj tus txiv mus ntuj ceeb tsheej, koj coj tsis tau koj cov tub cov ntxhais mus ntuj ceeb tsheej, lawv los koj cov me nyuam coj tsis tau koj mus ntuj ceeb tsheej, koj tus txiv coj tsis tau koj mus ntuj ceeb tsheej. Qhov ntawd yog kev xaiv. Kev xaiv uas yog los ntawm koj tus kheej thiab los ntawm lawv tus kheej. Es lawv mus lawv haus yeeb haus tshuaj koj hais tsis tau los koj twb quaj Vajtswv twb pom, koj poob tsawg lub kua muag thaum sawv ntxov Vajtswv khaws tau cia, koj quaj thaum tav su tsawg lub kua muag poob Vajtswv cug tau cia, thaum tsaus ntuj Vajtswv cug tau cia, koj quaj nruab lub hmo ntuj sawv ntxov tav su tsaus ntuj Vajtswv hnov tag huv tib si os. Koj txhob poob siab na. Ib hnub tom ntej koj yuav muaj kev kaj siab. Peb rov qab los rau Vajtswv txoj lus. Tej uas nej raug ntawd yog kev sim siab, kev sim saib nej txoj kev ntseeg puas tseeb tiag, nej pom los? Qhov ntawd lawm, kev sim ntawd lawm, sim seb yus puas yuav tiv taus lawm. Txom nyem npaum no, kuv tej me tub me nyuam quav yeeb quav tshuaj, kuv niag thaub los quav yeeb quav tshuaj tas ces kav liam lawm, yus nrog lawv quav yeeb quav tshuaj thiab tso puam chawj lawm no ces yus plam plaws ntuj ceeb tsheej ntag lawm. Cov nkauj cov muam, cov kwv tij, plam plaws li lauj, tsis tau dab tsi li lauj. Yog lawv haus los yus thov Vajtswv rau lawv, thov Vajtswv rau lawv, quaj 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 rau Vajtswv, thov Vajtswv quaj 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 rau Vajtswv, thov Vajtswv quaj quaj Vajtswv, ua kuv tus me ntxhais no los yog kuv tus me tub no ces nws quaj tag nws thov kuv pab xwb nws tsis thim no, ces koj thiaj yog cov tseem kub li, nco ntsoov os. Txawm yog kub los neeg yuav tsum muab hluav taws los sim seb. Yog kub neeg twb xav paub neeg tsum muab hluav taws los sim seb puas yog kub tiag. Yog lawv muab nplaim roj av coj los zes kiag yog, ua, txoj saw ntawd yeej daj rhuv ntag tsis dub tsis ntsho pa li ces ua tseem kub lawm ntag lauj. Yog lawv muab txoj nplaim roj av coj los zes kiag ho, niag daj cia li liab thiab cia li ntshauv dub nciab ces niag tsis tseem kub na. Kuv xav kom peb cov tuaj hmo no txhua tus yog cov tseem kub xwb ntag lauj. Nej pom los? Xwb Vaj Pov xav kom nej yog cov tseem kub nrog kuv thiab hos. Thiaj qhia npaum li no na. Puas yog? Yog li ntawd, nej txoj kev ntseeg uas tseem muaj nqis dua kub, peb txoj kev ntseeg peb tus Tswv mas muaj nqis tshaj kub lawm. Nej pom los? Qhov no ntag, qhov peb Hmoob tsis to taub na. Yuav tau raug muab sim kom thiaj yuav ruaj khov tiag. Mas Vajtswv nws yuav sim kom koj thiab kuv peb, seb peb puas ruaj khov tiag tiag, peb puas ntseeg tiag tiag lossis peb lam ntseeg me ntov dig xwb ntawm qhov ncauj xwb no na. Amen. Yog nej teb tau thaum txog hnub uas Yexus Khetos rov qab los, nej thiaj yuav tau txais kev qhuas, tau txais hwj chim, thiab nej yuav tau ntsej muag. Yog peb teb tau, peb yuav tau khawv ntawm peb tus Tswv Yexus ntag. Tus Tswv, kuv tuag los tuag ntawm koj, ciaj los ciaj ntawm koj, kuv cov me tub me nyuam poj niam tub se yuav mus yuav ntseeg koj tsis ntseeg los kuv ntseeg kuv lawm ntag. Lawv tso kuv tseg lawv kav liam, lawv koj qab lawm ntag lauj. Kuv cov txiv tub khiav tas los lawv koj qab lawm tus Tswv. No ces thaum Tswv Yexus rov qab los ces koj tsis txaj muag, koj tsis poob ntsej muag vim cas? Koj tau lub mom kub, tau cev khaub ncaws dawb, tau txoj sia ntawd mus ib txhis, tau lub cim tso iab, koj haus tus dej uas txhais hauv plawv nroog uas ceeb tsheej los haus tas koj tsis txawj tuag, koj noj tsob txiv uas cawm txoj sia noj tas yuav zoo nkauj zoo nraug, tsis paub laus tsis paub hluas na. Koj tau tej ntawm no tag tib si na. Nej pom los? Tseem ceeb npaum li no, cov no cov peb tsis tau pom dua lawm. Nej pom peb tes kov tsis tau tej no lauj. Ntseeg tej no peb thiaj dim lauj, ntseeg peb tus Tswv tiag tiag hos. Nqi 8, txawm yog nej yeej tsis tau pom nws li los, txawm peb tsis tau pom peb tus Tswv hlo li los peb tsum tau ntseeg no. Nej yeej hlub nws thiab txawm yog tam sim no nej tsis pom nws los nej yeej ntseeg nws. Rau qhov peb tsis pom peb tus Tswv Yexus los peb yeej hlub nws, peb yeej txhawb nws, peb yeej ntseeg nws ne. Tsis kom peb pom peb thiaj ntseeg na, tsis yog li ntawd na. Yog li ntawd nej thiaj zoo siab kawg nkaus tsis pom qab yuav piav li. Yog li ntawd mas peb thiaj zoo siab, xwb Vaj Pov zoo siab tiag tiag lawm piav txog tej no na, nej paub los? Piav txog tej no ces zoo siab tiag tiag li lawm, qhia rau nej, rau qhov tias npaj yuav tau ne. Nqi 9 na, rau qhov nej tab tom txais txoj kev dim txim uas yog lub hom phiaj ntawm nej txoj kev ntseeg. Peb tab tom txais txoj kev dim txim yog txoj kev nyiaj uv ntxeem ntag ho. Peb nyiaj peb uv peb ntxeem peb tiv peb ua siab ntev peb quaj tas los quaj thiab quaj tas los yus yeej mus yus, yus ntseeg yus, luag cem yus los yus yeej tsis teb luag, yus ntseeg yus, yus mus yus raug yus tus Tswv, ces tus Tswv Yexus Khetos lawv nws qab tas li. Tsis hais nruab hnub hmo ntuj yuav mus pem hav zoov, yuav mus qhov zeb qhov tsua, yuav mus nruab tiv txwv los koj yeej mus li lawm ntag lauj. Nej pom los? Ntseeg mas ntseeg li no lauj. Tsis lam ntseeg tau noj tau haus ces ntseeg, tsis tau noj tsis tau haus ces txawm txav deb no na. Tsum na, ntseeg tab sis yus, kuv ntseeg kawg, kuv tau ntsuj plig tau hais lus txawv txawv, kuv raug ntsuj plig raug hlob tas tas mas kuv zoo kawg, kuv hloov kuv lub neej, tab sis mus nrog lawv noj nqaij ua neeb ua yaig koj fij ceem thiab, noj tas los muaj mob lauj no. Muaj mob tuaj los hais tau xwb, tau nco ces noj thiab. Peb ntseeg mas peb nco ntsoov os, txhob lam kov tej no li. Tej Vajtswv txwv lawm mas tsis tas nug xib hwb li na. Nej twb raug ntsuj plig raug hluav taws tas nej tseem nug xwb dab tsi? Tsis txhob noj xwb. Yog yus nqhis dhau los yuav tsum thov Vajtswv ua ntej. Thov Vajtswv tias, Vajtswv, kuv tsis paub xyov yog nqaij ua dab tsi, yog koj pub, yog kuv noj tsis txhaum ces koj txhob ua dab tsi rau kuv paub, kom kuv cia noj twj ywm, yog tias yog no tiag tsis huv lawm ces koj qhia kuv, kuv txhob noj. Nws txawj txawj ua nws lub siab rau koj tias txhob noj na, nqaij ua neeb, txhob noj na ho. Txhob tias yus tshaib plab ces txawm cev diav nkhaus tsawv mus thiab no na. Peb cov Hmoob peb pheej ua li no na, tsis ua tub sab tab mas twb nyiag thiab no ne. Ok, txhawb peb sawv daws lub zog na. Ok, tsaus no peb mus rau Henplais tshooj 4 nqe 12 thiab 13 na. Rau qhov Vajtswv txoj lus ciaj sia thiab muaj hwj chim lauj. Vajtswv txoj lus mas ciaj sia thiab muaj hwj chim lauj, cov kwv tij thiab cov nkauj cov muam na. Tsis yog lus zoo li koj thiab kuv peb dim no. Tej lus ntawd tseem ntse dua txhua rab ntaj uas ob sab ntse. Txoj lus no mas ntse dua txhua rab ntaj ob sab ntse ne. Nkaug mus txog nruab plab nruab plawv, nruab nqaij nruab txha. Nws tshuaj tau tej uas neeg lub siab xav thiab txoj kev ntshaw huv tib si. Vajtswv txoj lus yog leej twg? Ntsuj plig no los mas. Tswv Yexus tus ntsuj plig no mas ntse tiag tiag lawm. Nws paub txog koj thiab kuv txoj kev xav, peb tej roj tej ntshav tej nqaij tej tawv teej nws tej txha tib si ne. Nws paub txog tej no lawm. Tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav muab zais tau es tsis paub Vajtswv pom, tsis pub Vajtswv pom lawm. Peb yeej tsis muaj ib qho yuav zais tau tias Vajtswv tsis pom na. Kuv ua li no nws Vajtswv tsis pom no, tsis muaj li lawm. Pom tag huv si lawm. Amen. Es thov Vajtswv zam txim rau peb sawv daws, zam txim rau kuv thiab. Rau qhov peb ua neeg peb txhaum ib yam ne. Es thov Vajtswv zam txim rau peb sawv daws cov tuaj hmo no tib si na. Peb txoj kev phem Vajtswv pom tas li. Txhua yam uas Vajtswv tsim los lawm yeej raug muab rhuav huv tib si rau Vajtswv saib. Txhua yam uas Vajtswv tsim los Vajtswv los mus ces txhua yam ntawd raug rhuav tag nrho rau Vajtswv saib, raug txhais qhov piv xam hais tias tsis muaj dab tsi thaiv tau na. Rhuav no mas txhais tau tsis muaj dab tsi thaiv tau na. Vajtswv yeej pom nyob ntawd kiag li na. Ib zaug no nej pom kuv na, nej pom los? Peb txhua tus los nyias yuav tsum piav nyias yam, nyias piav nyias yam rau Vajtswv thiab. Rau qhov yus txhaum plaub yuav tsum tau tus Tswv, kuv txhaum plaub lawm, thov koj zam txim rau kuv, kuv tsis paub kuv ua yuam kev, thov koj zam txim, kuv tsis ua ib zaug ntxiv na. Es tsis txhob tias txhaum plaub yus, kuv nyiag kev mus tham hluas nkauj xwb ces kuv niag poj niam tsis paub ces kuv tsis qhia ces nws tsis paub li. Vajtswv ntsia ntsoov lawm, nej pom los? Vajtswv, nws hnub Vajtswv tso kiag TV rau koj saib. Ua yuav cas yog koj nyob ntawd saib Vajtswv, nim no tus twg koj piav saib tus twg koj hais li cas mos. Tsis tau lawm. Yus txhob mus zais es mus tham hluas nraug es tsis pub niag txiv paub. Niag txiv nyob puag pem teb yus mus tham yus hluas nraug mus nram tiaj. Ces tsis pom, niag txiv tsis pom. Tseg na. Nws hnub Vajtswv tso kiag TV koj, niag no puas yog koj, thaum ntawd koj twb tus niag qhov muag nrov npli ntawd koj hais li cas lawm? Zam tsis tau li na cov kwv tij, poj niam txiv neej ib yam nkaus lawm. Es ua ncaj ncaj os, ua zoo zoo os mos. Amen. Zaum no Zaum no ces kuv coj peb mus rau Yaxayas tshooj 55 nqe 10 thiab 11 na. Kuv txoj lus zoo yam li dau thiab nag, uas los saum nruab ntug los ywg lub ntiaj teb. Vajtswv txoj lus mas tsis zoo li koj thiab kuv peb hais es peb fiv ntawm peb qhov ncauj rau tod xwb ces tag lawm na. Vajtswv txoj lus mas nws hais mas zoo li dau thiab dag los saum ntuj los thoob plaws lub ntiaj teb no. Nej pom los? Qhov no lauj, tej dau thiab tej nag ntawd ua rau tej qoob loo loj hlob. Tej dau thiab tej nag ntawd los mas qoob loo thiaj loj hlob. Yog Vajtswv cov lus los peb txais ces peb thiaj li dim thiab no los. Kom nej paub lawm, loj hlob tawg paj txi txiv thiab muaj noob rau tus cog qoob cog loo thiab muaj mov rau tus tshaib plab noj. Yog li ntawd mas cov nag cov dau no los mas txias rau mas tej qoob loo tej loj hlob mas thiaj txi tawg paj txi txiv mas neeg thiaj tau noj tau haus, cov tshaib plab tau noj, cov uas tsis muaj qoob los lawv cog mus cog cov qoob no loj tuaj, lawv tos tias o, nplej yuav siav tau nplej noj no na. Vajtswv txoj lus mas zoo li ntawd na. Yog los rau koj txais lawm ces los ntawm koj ces nws yuav zoo li cov qoob no tib yam nkaus no na. Amen. Es pab rau koj sab ntsuj plig, pab rau koj txoj sia. Thaum uas koj thiab kuv peb tseem ua neej nyob ntawm no na, nco ntsoov os. Nqe 11 no hais tias ib yam nkaus li ntawd, zoo ib yam nkaus li ntawd ntag no na, tsis txawv li no na. Tej lus uas tawm hauv kuv lub qhov ncauj mus lawm yuav tsis rov qab los, yuav tsis rov qab los, los cuav dawb do ib zaug li, tiam sis yuav tawg paj txi txiv raws li tau npaj tseg lawm, thiab yuav ua txhua yam uas kuv tau tso nws mus ua kom tiav. Vajtswv cov lus mas hais lawm mas tsis tias ab lwm hnub los tsis muaj dab tsi no. Vajtswv cov lus hais mas hais ces mus ces tawg paj txi txiv ces loj zus loj zus ntau zus ntau zus lawm xwb ntag no lauj. Tseem ceeb tshwm sim tuaj ntag no lauj, nej pom los? Mas ua mas yeej zoo xwb tsis muaj qhov yuav los phem rau yus li no na. Amen. Es kom to taub qhov no. Nqe xaus ntawm no nyob rau Ntawv Nkauj tshooj 33 nqe 9 nws hais li no: Thaum nws qhov ncauj qhib hais, ces txawm cia li muaj lub ntiaj teb no. Nws hais xwb ces txhua yam txawm cia li tshwm sim tuaj. Nej pom los? Vajtswv qhib qhov ncauj xwb ces hais tias muaj ntiaj teb cia li muaj ntiaj teb li lawm. Muaj dej muaj av ces muaj dej muaj av, av nyob av dej nyob dej, av ces nyob av dej nyob dej li lawm no. Muaj ntuj cia li muaj ntuj li lawm no. Muaj lub hnub kav nruab ntug thaum sawv ntxov, thaum nruab hnub cia li muaj lub hnub lawm no. Muaj lub hli kav hmo ntuj txawm cia li muaj lub hli kav hmo ntuj lawm. Muaj hnub qub los teeb txhua lub txhua qhov chaw ces txawm cia li muaj tej hnub qub ntawd lawm no. Nej pom los? Vajtswv zoo tiag tiag li na. Haleluyas. Tsoom kwv tij phooj ywg, kuv muab cov no qhia rau nej mas zoo tiag tiag, kuv mas kaj siab lawm tiag tiag na. Es nej yuav tsum nkag siab txog peb tus Vajtswv ntawm no na. Es txhob ua li koj ua xwb os, ua li Vajtswv qhia na, koj thiaj yuav dim tau na. Peb koom siab thov Vajtswv xaus. Tus Tswv, ua koj tsaug rau lub sij hawm ntawm no, ua tsaug rau koj txoj lus cia sia. Yam uas yog tawm kuv lub qhov ncauj los yog qhov koj seem thiab yog koj li, mus pab rau txhua tus cov nyob xav tooj cua nyob Zoom no kom lawv to taub, lawv thooj tsis to nrog, txav tau los ze koj lub ntuj ceeb tsheej kuv tus Tswv. Yam uas tsis yog koj li tawm kuv lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom cia hluas txhob pub nkag tus hlwb hlwb hauv, ua tsaug. Txhua yam cia Tswv Yexus keeb leeg tau koob meej ib txhis. Amen. Ok, kuv Vajtswv txoj lus los xaus li no xwb, es Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus. Es leej twg muaj lus nug